Kambódíu fallegt og frjósamt land sem býr yfir ótal ónýttum tækifærum. Þar býr líka fallegt fólk með drauma og þrár. En kambódíska þjóðin glímir við mörg samfélagsmein. Spilling, óeirðir, fátækt, barnaþrælkun, mansal og afleiðingar þjóðarmorðs. Eitt alvarlegasta meinið mansal á stúlkubörnum. Hvernig stendur á því? Hvað fær foreldra til að selja börnin sín og hvernig komast menn upp með að stela börnum og selja þau? Hvers vegna verða barnungar stúlkur kynlífsþrælar sem ganga kaupum og sölum eins og hver annar varningur? Hvers vegna sjá ungar stúlkur þann eina kost að selja líkama sinn til að eiga fyrir mat? Hvernig hægt að stöðva þessa þróun og hvað verið að gera til að leysa vandann? Kambódíska þjóðin enn að ná sér á strik eftir miskunnarlaust þjóðarmorð þar sem fjórðungur íbúanna var drepinn. Einræðisherrann Pol Pot, leiðtogi Rauðu Khmeranna, komst til valda miðjan 8. áratuginn og fór með öll völd í 4 ár. Á þeim tíma stóð hann fyrir stórfelldum þjóðernishreinsunum. Menntafólk og aðrir borgaralegir óvinir sem taldir voru hættulegir og andsnúnir hugmyndum hans voru drepnir á skipulagðan hátt. Grunnskólum eins og þessum var breytt í fangelsi og pyntingabúðir þar sem mannvonskan var allsráðandi. Rauðu Khmerarnir töldu sig geta byrjað siðmenningun upp á nýtt og tóku því upp nýtt tímatal sem átti að hefjast með valdatíð þeirra. Sú valdatíð var ekki löng en þeim mun mannskæðari. Þrælkunarvinna, vannæring, hrun í heilbrigðiskerfinu og beinar aftökur kostuðu rúmar 2 milljónir manna lífið. Garð Antoni vann hjálparstarfi í Kambódíu í 8 ár fyrir ADRA, hjálpasamtök aðventista á heimsvísu. Pol Pot tried to destroy the family. So children were separated from parents, they were sent off to different camps, put in different work parties. Many of them never saw their parents or their children again. Their plan was to displace as many people as possible and upset the whole family structure. Anything that they could do, they destroyed. They got rid of the monetary system. They tried to go back to the bartering methods. They were trying to set up a very simple economy which left them in total control of the nation.
Þeir sem voru ómenntaðir og vissu vart hvað var á seyði voru reknir úr borgum í sveitir þar sem þeir voru látnir þræla við landbúnaðarstörf, sveltir og kúaðir. Fólk á öllum aldri. Börnin voru ekki undanskilin. Anyone who had any type of education or even appeared to have an education, for example, if they wore glasses, they were killed. Þeir sem óhlýðnuðust eða gerðu smávægilegar athugasemdir voru umsvifalaust teknir af lífi. Undirgefni, afskiptaleysi og hlýðni var nauðsynleg til að lifa af. Árið 1979 réðust Víetnamar inn í Kambódíu og komu Rauðu Khmeranum frá völdum. Pol Pot slapp undan réttvísinni og flúði inn í frumskóg þar sem hann dó ellidauða árið 1998. Skæru stóðu yfir í landinu í mörg ára á eftir og ástandið róaðist ekki fyrr en rétt fyrir síðustu aldamót. Kambódíska þjóðin á enn langt í land með að jafna sig eftir þessar skelfingar. The genocide has left them with memories that have been burned into their consciousness, which they just don't want to know. They want to forget. Þjóðarmorðið breytti afstöðu fólks til lífsins á marga vegu, til dæmis til barnauppeldis. So I think in the psyche of the people, there is still this fear. Yes, it could happen again, therefore I'd better not love my children too much. If you don't love your children too much, then you won't be hurt if anything happens to them. Í dag búum 14 milljónir manna í Kambódíu. Þjóðin mjög ung. Helmingur íbúa undir 21 árs aldri. Þjóðarmorðið útskýrir þessa furðulegu aldurssamsetningu. Það vantar nokkrar kynslóðir. Þeir sem eldri búa við menntunarskort og illfærir að bregðast við heilsufarsvandamálum. Innviðir samfélagsins og stjórnkerfið laskað. Velferðarkerfið til að mynda í molum. The welfare system hardly exists, as we would think about it anyway. Hospitals were very poor. The social services were very poor. Medicine, until in very recent years, was almost non-existent. Ein afleiðing þess sú að barnadauði í landinu með því mesta sem þekkist. Allt of fáir grunnskólar starfandi í Kambódíu. 15 íbúa ólæs. Fátæktin svo mikil að börnin verða að vinna fyrir fjölskyldur sínar frá unga aldri. Flest finna þau sér einhverja vinnu. Þúsundir þeirra hafast við á öskuhaugum við ömurlegar aðstæður, leitandi að einhverju sem hægt að endurnýta í stað þess að ganga í skóla. Þetta talið eðlilegt og sjálfsagt. Average salary or average wage daily is around $1 to $2 a day for 40% or more of the population. If a father is on $1 a day and he is supposed to look after a wife, 3, 4, 5 children, he can't do it. In order to survive, those children have to contribute to the family. But this is why you have so many children going early into prostitution. They roam the streets, they steal, they do get whatever they can in order to survive. They look on their lives as a hopeless situation, both the parents and the children. They see life as just one unending search for food, for affection, for whatever they want. And they usually can't get what they want. And so they live in hopelessness. Á hverju ári tugþúsundir kambódískra barna seld í vinnu, þrælkun og vændi. Children can be sold, they can be kidnapped, they can be led almost willingly, or they can be abducted either by car, motorcycle, or whatever, something like that, and then they disappear.
children have become somewhat of a commodity. They are looked on, especially when people are in poverty. Well, this is one way I can alleviate my situation. And there is a desire for making money which is built into some of these people like nothing else. We think the West is materialistic, but I think the East can beat us on that. Bláfátækir foreldrar líta þannig á dætur sínar eins og eignir sem þeir eru tilbúnir að selja sem hvern annan búfénað. Fyrir peninga eða í skiptum fyrir aðrar vörur. Sumir þeirra eru jafnvel tilbúnir að láta dætur sínar í skiptum fyrir gervihnatadisk eða sjónvarp. Drengirnir eru í uppáhaldi hjá foreldrum sínum en stúlkurnar eru minna metnar. Ástralinn Jeff Bauman hefur undanfarin 15 ár unnið hjálparstarf fyrir fórnarlömb Mansals og kynlífsiðnaðar í Kambódíu. I have seen literally tens of thousands of girls over the years that have been trafficked in brothels, karaoke bars, beer gardens, all sorts of places. A girl might charge $1, $2 a time for any man who comes along. If they are good looking, they can get more. It's the same for selling them on. When I first went to Cambodia, a girl could be sold, say, for $50, $100. By the time I left, it was $500, sometimes $1,000 if it was a good looking girl. I have personally witnessed a young woman who was driving around a village I was visiting one day, tears in her eyes, crying for her daughter that had been stolen from her, and she never saw again. Stúlkurnar eru ýmist seldar innanlands eða yfir landamærin til Tælands, Víetnam og Kína. Áætlað að 800 stúlkur séu seldar eða þeim smyglað yfir landamærin frá Kambódíu til Tælands í hverjum mánuði. 400 þeirra eru sendar tilbaka af tælenskum yfirvöldum. Hinar rata ekki heim. If they're living close to a border, children can disappear over the border very quickly, and the parent has no hope of getting them back. Ýmsum aðferðum beitt til að plata stúlkurnar og aðstandendur þeirra. Stundum fjölskyldunum lofað að stúlkurnar fái starfa á veitingahúsi, hárgreiðslustofu eða saumastofu í höfuðborginni. Þær fái hrein föt, mat, húsaskjól og jafnvel einhverja menntun í skiptum fyrir vinnu sína. Þetta eru oftast marklausar legar. Stúlkurnar enda í kynlífsþrælkun. Sumar enda í búrum eins og þessu sem minna helst á kjötborði í matvöruverslun. Munurinn sá að hér eru lifandi manneskjur til sölu. Fjölskyldum þeirra líka stundum lofað smávægilegum peningasendingum í hverjum mánuði. Margir óupplýstir foreldrar í fátækum þorpum láta blekkjast í úrræðaleysi gagnvart fátæktinni og sjá börnin sín oftast aldrei aftur. Sumum mæðrum líður svo illa að þær geta vart tjáð sig. Því miður staðreyndin sú að þeir sem ganga harðast fram í því að selja börn mansali eru oft hátt settir innan samfélagsins. Þeir hafa mikil völd, eru þorpsleiðtogar, opinberir starfsmenn eða jafnvel lögreglumenn. When it comes to dealing with the authorities, you know you're going to have to deal with the corruption that goes with it. It's there. Það ef til skýringin á því hvers vegna fórnarlömb eru treg til að kæra og lifa í staðinn í kúgun þagnar og óréttlætis. Engar nákvæmar upplýsingar eru til fjölda stúlkna í kynlífsánauð. Nær ómögulegt að framkvæma slíka rannsókn. Trafficking happens in the villages, but what is so difficult is to find the number. Because when you go to a village and say, has anyone ever been trafficked from here or left and never come back? And they say, oh, it's never happened in our village, but go to the village next door. And you go to the village next door and they say, it's never happened in our village, but that village just came from, it's happened there.
So it's the subject no one talks about, but everybody knows happens. Gróflega áætlað að fjöldi kynlífsþræla í Kambódíu sé 100.000. Talið að þriðjungur séu börn langt undir lögaldri. Sum eru ekki eldri en 5 ára. The age doesn't concern the traffickers so much. They look for the quality of the goods, in quotes, that they are working with. And if a girl is physically well developed, they will take her whatever the age. And if she's younger, so much the better. Mansalið á sér oftast stað fyrir milligöngu þriðja aðila. One case I heard was of a small girl about 12 years old where mother took her to an uncle, and this uncle took her to a house that was isolated, and he tied her up and he serially raped her day in, day out for a number of weeks, and then eventually let her go. But of course, after all this had happened, there was only one choice for her to go, and that was to end up in a brothel. Stúlkurnar eru flestar mjög ungar þegar þær eru seldar Mansali og enda í vændi. Þessi ömurlega starfsævi ekki löng. They can vary. I mean, I can take you to a place where you can find girls as young as 8 and 9 and 10, but probably the majority start between 12 to 16, and by the time they're 18, 19, 20, they would be finished. Within 10 years, they probably died of AIDS. That's how quickly they can contract the disease and die from it. By the time they're 22, 23 years old, they're dead. If you've been, serving 10 or 15 men a day, you're worn out anyway. 10 years in that sort of trade and you're really good for nothing. If AIDS doesn't get you, something else will. Ekki þarf að leita langt til að komast á snoðir barnavændi. Víða í höfuðborginni Phnom Penh eru hverfi þar sem fólki býðst að nýta sér börn kynferðislega gegn greiðslu. Við fórum með faldamyndavél og settum okkur í hlutverk þess sem leitar eftir slíku. Vændishúsin eru illa gerðir kofar úr bárujárni. Þær eru stúlkurnar oft geymdar bak við læstar dyr og gert að þjóna allt að 20 mönnum á dag. Sorry? You like yum yum? Yum yum? How much? This one you like? This one you like? Give her how much? For you, Just one for one. How much? I have room more, one more. Yes. And for her? Yum yum, how much? 100. 100. And boom boom? Boom boom don't have. I'll have. Boom boom have too much. Have too much money. Too much money? How much? 200. Yeah. How old? Tonight? 10? I think maybe don't be at least. Hey, you may be 12 or 13, not 10. No, you like? You like? How much? How much? Okay, one here. How much? 100. Same here. Yeah. Sum stúlkubörn eru hvítmáluð í framan líkt og brúður. Þetta gert til að auðkenna stúlkurnar svo að þeir sem vilja sjáu að þær séu til sölu. Stúlkurnar eru látnar selja líkama sína fyrir smánalegar upphæðir. Okay, I'll give you some costs, some facts and figures. If you're a Cambodian and you have sex with a girl, especially the ones that are in the very low end, 10,000 real or $2.50 is what you'll pay for sex. If you're a foreigner, for a short time it would be $5. All night, $20 up. For a Khmer, all night, $10 up. Meidómur stúlknanna í miklum metum hjá kambódískum karlmönnum, en hann einnig til sölu. Virginity runs at around about $1,000, and that's usually for a week. You can keep them
So, as you can see, sex is very, very cheap. And it's too cheap. Eftir að stúlkan hefur mist meitdóminn hún einskis virði í augum einhleypra karlmanna. Tilvonandi eiginkona þarf að vera óspjölluð. Af ótta við niðurlæginguna eiga því margar stúlkur erfitt með að viðurkenna að þeim hafi verið nauðgað. I've seen a lot of girls that have done a lot of damage to themselves, which have been a sign of self-hate, and many girls end up committing suicide. En hvað skyldu menn borga fátækustu fjölskyldunum fyrir stúlkubörnin þegar þau eru seld eins og þrælar? In most cases, only a few $100s. These families are very poor, so if they're getting a couple of $100s, it is like as much money as they would have in a year. So they think it's a huge amount. But then, for instance, if that girl's a virgin, she's being sold for $1,000 plus. So most of the time, where payment is made for a girl at the community level, it's extremely cheap. Rotha fórnarlamb Mansals. Hún hefur þurft að þola miklar hörmungar og verið seld oftar en einu sinni. Í langan tíma var hún kynlífsþræll manns. Hann nauðgaði henni og hafði hana hjá sér í haldi. Rotha var hrein með þegar hún var seld í fyrsta sinn. Hún var 13 ára þegar hún misti meitdóminn. Síðustu ár hefur Rotha stundað götuvændi fyrir yfirmann sinn sem veitir henni húsaskjól og gefur henni að borða. Hún vinnur í almenningsgarði í höfuðborginni. Það orð fer af garðinum að þar sé kynlífsþjónusta í boði og þangað sækja karlmenn í leit að vændi. Rotha hittir viðskiptavini sína í almenningsgarðinum og fer með þeim á hrörlegt gistiheimili í grenndinni. Dương chư dương chơi chư ta còn là thay dương thơm mạch như cái ta pe dương chênh màu nó như nước đi thợ bạc dương ta dương chênh màu dương chư dương mía làm tha trom nó làm bay thay dương ọt lôi dương trom tha chư không chất nó đã thay dương ọt miên lôi hay dương ọt miên mại ở dương mà thôn cá này chân chân nhà ná có một trang đài. Síðast var Rotha seld fyrir $300. Þá var hún nýbúin að eignast barn og var minna virði en áður. Kaupin fóru fram á næturklúbbi í höfuðborginni. Staðurinn þekktur fyrir að veita vændisþjónustu. Í ferðabæklingum má finna fjölda auglýsinga frá sambærilegum stöðum víðs vegar borgina. Það misjafnt hvað Rotha þjónar mörgum viðskiptavinum á dag. Stundum einum, stundum tveimur, en oftast eru þeir í kringum 5. That happens quite often to prostitutes here. It's very well known in this culture. Is that groups of guys, large 10, 15, 20 guys, will get together and send somebody out on a motorbike to get a prostitute, and they would take her back to a hotel room, and then these 10, 15, 20 guys would just rape her all night and often pay her almost nothing.
mau chẳng á để thăm mà roi dương chẳng thấy nhá mà roi dương cái phép thăm này ta đọc biết đọc test nè chú cái miếng pram nè cha đi thay bị chua test nè chẳng ngày món kim tử đi thay cái tha tử do xảy tập bay nè nó cái tha tầm nè sao từ đó sẽ phồng bốn nè pro phồng bốn nè sẽ tầm nè and it has a word here. It's called bok, which I'm sorry I don't speak well Khmer. It's probably not said the right way, but it's commonly known, and it's in this society it's seen as a way of building mateship amongst the men, building camaraderie. We're all guys in this together, and at least 1 in every 2 street prostitutes will tell you that this has happened to her at least once, and it's the experience she most fears as she lives on the streets. Mẹ làm phơi, bây giờ dân tới dân ăn, bây giờ đi tới dân tha tầm nè, nè, dân tới tầm nè là bây giờ đó dân bạc phía tới khơi mình tràn, dân phơi gì tay dân mình đang thơm mấy bậc kia chập dân. Chúng ta cái pram đập riêng, ta pram đập riêng miền tập tài cái tiền. Nước chợ nhưng mà thanh ní nó dân pol thay dân thừa sành trắng cái do dân tay chúng nuôi thay cái hai dân tới miền công xong cái tiền. Cái pram đập riêng nó tụm phơi đi trắng dân ban trâm tạt đóp thì. Hún segist oft vera barinn og beitt ofbeldi við þessar kringumstæður. Dương trật đây một kê bậc khom dương gì vài dương, tay dương thơm mạnh bậc kia chặt dương. Dương dung tay dương mà đang thơm mạnh. Rotha segir sumar vinkonur sínar hafa verið sprautaðar niður ef þær óhlýðnast yfirmönnum sínum eða viðskiptavinum. Þá lognist þær út af og missi meðvitund sinn meðan viðskiptavinurinn kemur fram vilja sínum. Nhâm trong ban nhâm pong luôn ai mà nhâm pong thành nhâm trong ban tật te nó nhâm trong ban te hay cả ai nhâm trong ban tật te lại nó nhâm miệng đấy tập ban nó nhâm thay nhâm từng khâm tay chừng ao sực khâm ấy vì môn dân từng khâm tha nhâm làm plak ở đâu nè. Stúlkubörn sem búa í afskekktum þorpum á landsbyggðinni eru berskjaldaðar fyrir Mansalinu og algengustu fórnarlömbin. Sanja er eitt þeirra. Þrátt fyrir stutta ævi hefur hún upplifað miklar hörmungar. En Sanja er heppin. Hún er ein þeirra fárra stúlkna sem tekist hefur að bjarga úr heljargreipum kynlífsánauðar. Þegar hún var 14 ára komst hún í hendur þrælasala fyrir milligöngu ömmu sinnar. Hann flutti hana með sér til Tælands þar sem hann nauðgaði henni ítrekað og beitti ofbeldi. Batt hana niður og sagði að hún yrði handtekin af lögreglunni ef hún hélt ekki kjafti. Mánuðum saman var Sanja kynlífsþræll þessa manns. Hann læsti hann inn á herbergi gistiheimilis og hleypti henni ekki út. Tới chỗ xa kia ấy, nhưng có ai nhưng ta ngụt tắc, nhưng có ta ngụt tắc tới. Bây nhưng chênh mà bên tới. Nhưng ngụt đôi từng sợ có thả. Ngụt đôi từng sợ tới ấy. Bạc đê chứ. Hơi, toàn nhưng đệ lụa sân bằng cái chạp đám chạp lộp nhưng bà đàm. Mình rõm tha sọc đai. Ở trong là việc bát ấy tay. Thơ mách bò về chân hơi. Hún sagði engum frá því sem gekk á, altekin ótta, hræðslu og vonleysi. Nhưng prap tới khai gọt khmah kê chân. Sanja gerði margar misheppnaðar tilraunir til að flýja, en maðurinn náði henni alltaf til sín aftur og barði til hlýðni. Nhưng ở xây cho chất cây mỗi con nhưng chỉ diêm rơ đá tay rơ rồi nhưng nơi mỗi con ăn miên là ná cốt hay nam môi nhưng mà ban sẽ lánh cốt kiện. Loks tókst Sanju að flýja. Đây cốt đệt bát thấy nhưng có lụt rốt nó đàn. Hún fann leigubílstjóra sem fór með hann á lögreglustöðuna og í framhaldi af því var henni komið fyrir í endurhæfingarmiðstöð í höfuðborginni Phnom Penh.
Saga þessara stúlku lýsandi fyrir hvernig hlutirnir eiga sér stað. Við ferðumst með Sanju til þorpsins þar sem hún ólst upp. Þorpið í norðurhluta Kambódíu. Það lítið, afskekkt og fámennt. Það einmitt í svona þorpum sem mannræningjar ná til sín ungum börnum, flytja þau á brott með sér og neyða þau í vinnuþrælkun eða kynlífsánauð. Upp frá því ganga þau kaupum og sölum milli landshluta eða yfir landamærin. Faðir Sanju býr í litlum kofa í þorpinu ásamt fjölskyldu sinni. Vinir hennar taka henni fagnandi. En faðir Sanju virðir hana vart viðlits, þrátt fyrir að vera að hitta hana í fyrsta sinn í marga mánuði. Fyrirlitning hans yfirþyrmandi. Hann umdeildur í þorpinu og stríðir við drykkjuvandamál og spilafíkn, en fjárhættuspil eru mjög vinsæl í Kambódíu. They will gamble on anything, you know, even if it's a cockroach race or something like that, you know, seeing which cockroach is going to win. It's just something they do. And I suppose it's entertainment. There's nothing else for them to do in the evening, or very little to do. Tíma var faðir Sanju þorpsleiðtogi, en misti völdin vegna óreglu. Those gambling debts go for a certain amount of time until the neighbour turns around and says, hey, come on, I want my money. What do they have to give? That's when their children turn into commodities. When you're on $1 or $2 a day, and you suddenly find your 14-year-old girl can be sold for $1,000, that's nearly 3 years' salary. That's an enormous amount of money in the context of what they're living in. Í kofanum þar sem faðir Sanju býr, sofa allir saman í einu rými. Hengirúmið eina húsgagnið fyrir utan rúmið. Salernisaðstaðan fyrir aftan kofan. Faðir Sanju á nokkrar konur í dag. Móðir hennar hvarf skömmu eftir að hún fæddist og hefur ekki sést síðan. Taңពីខ្ញុំបានបែកបាក់គ្នាមកខ្ញុំអត់ដឹងថាគេទៅណាឬមកណាខ្ញុំអត់ដឹងព្រោះអីខ្ញុំសួរប៉ាខ្ញុំច្រើនដងថាម៉ែខ្ញុំនៅណាឈ្មោះអីគាត់មិនដែលប្រាប់ខ្ញុំគាត់លាក់រឿងនឹងរហូត Pabbi Sanju segist ekki hafa varið miklum tíma með dóttur sinni í gegnum tíðina. ហើយសភាពថាយ៉ាងម៉េចនោះខ្ញុំក៏អត់បានដឹងច្បាស់ដែរតែរយៈពេលដែលបាត់ខ្លួនមួយរយៈនេះក៏មិនមែនបាត់ចេញពីនេះដែរពីព្រោះកូនហ្នឹងបានបាត់ពីកន្លែងយាយនៅថៃហ្នឹងណាបាទអត់ខ្ញុំអត់ដែលបានទំនាក់ទំនងផងស្រាប់តែពេលបាត់ចេញពីថៃហ្នឹងគាត់បានទេទូរស័ព្ទមកប្រាប់ថាបាត់ចេញពីគាត់មកហើយអញ្ចឹងណា Hann segist hafa reynt að leita að dóttur sinni í nokkra mánuði án árangurs og gefist upp. ពេលខ្លះគាត់គិតព្រួយបារម្ភពីខ្ញុំពេលខ្លះដូចគាត់មិនដូចគាត់អត់គិតពីខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំអត់យល់ពីគាត់ដែរព្រោះអីខ្ញុំមិនដែលនៅជាមួយគាត់ខ្ញុំនៅតែជាមួយយាយច្រើនភាគច្រើនហើយនៅជាមួយម៉ែក្រោយច្រើនជាង Við spurðum föður Sanju hvort hann færi öðruvísi að ef hann fengi annað tækifæri. មិនដឹងថាយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចនឹងបើច្បាប់នៅក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលយើងមានក៏ប៉ុន្តែការទប់ស្កាត់គ្រាន់តែវាបានមួយចំនួនតែប៉ុណ្ណោះវាមិនទាន់បានទាំងស្រុងនិយាយគឺមិនបានទាំងស្រុងមកពីព្រោះវាខ្លះអ្នកខ្លះវាខ្លាចតែអ្នកខ្លះវានៅតែល្មើសអញ្ចឹងអាការជួញដូរនេះវានៅតែមានខ្លះ Kona sem býr í nágrenninu segist hafa fylgst með fjölskyldu Sanju frá því að hún var smábarn. តែប៉ុណ្ណឹងស្លូតតែប៉ុណ្ណឹងមនុស្សចេះមកទេហើយទៅរៀនបានថ្នាក់ទី 2 តាំងពីដឹងរឿងកាត់ឡើងហ្នឹងខ្ញុំអត់បានដឹងថាវារឿងវាអាក្រក់ទេប៉ុន្តែវារស់នៅហ្នឹងវាល្អរហូតក្មេងវាស្លូតរហូតណា Hún segist lítið vita hvað varð af Sanju eftir að hún hvarf úr þorpinu.
cả việc tàu trên từ Thái nâng à ở bản đừng tơ việc bạc chặt sang cùng rồi xa mấy việc tàu luôn anh về nâng nhưng mà đừng thà bạc đường ấy tê mình đừng thà cái vô khinh bệnh cho ngày phụcสัญญาหนึ่งเป็นสัญญามันเอานึงคือถ้ากัดมันแจกกรองประดับดาวโกนเต้กัดกึดแต่ปีเล่งถ้ากากว่าข้ามแจกดาวโกนใหญ่ๆมองได้ When a person is paying debts, they will use anything they can to make those debts. As you say, whether it's corn or chicken or children, it's there. And they say, okay, you could have my daughter. I will let you have her, for $50, $100, $300. And so that child is then taken from her original home and placed in a neighbour's home. That neighbour might get into debt. So that child will be sold on again because she's somebody else's child originally, not their child. So that child has been sold once, can be sold again and again and again. Then they have to turn around and say, well, now, how can I make more money out of this girl? And the easiest thing to do is to get her into prostitution. And before she knows it, she's serving 10, 15, 20 men a day. Sumar af stúlkunum í þorpinu hennar Sanju hafa fengið fræðslu þar sem þeim hefur verið kennt að forðast þá menn sem stunda mansal. Hay năng để tha mình nước phai hay mà nào phum dương nắng tha dương mình squat dương mình trao nói chết cái tê lúc lại cái chập dương tàu phơi gì say khội say anh trao cái chuyện ngay vì kê dương mình trao nói chết cái tê. Sumir mannræningjar nota lyf til að svæfa börnin áður en þeir taka þau á brott með sér. Miền Tây nhung được cái dây cái được tha cái tiệt mà dương hay dương sờ lóp có cái vô dương tàu lụa tại tao dương ở đằng luôn tê cứ cái miền Nam đã nằm đầy hay cái màu vải mà dương tao việc tha việc chìa cho tao dương cả tuần luôn sờ lóp tàu. En hvað með foreldrana? Reyna þeir ekki að ná stúlkunum til sín aftur þegar þær hafa horfið eða verið stolið? Obviously those that have sold them don't. But those that have had them kidnapped or tricked, they try very hard, very, very hard. It really, it's so painful when you see them. And you see them trying because most of the time they never find them. Þessar hörmulegu staðreyndir okkur fjarlægar en rista djúpt í vitund þess sem leitar svara. Hvað hægt að gera til að stöðva vandann? Fjöldi hjálparsamtaka starfandi í Kambódíu. Þau kljást við þjóðfélagsmeinin með þrotlausri vinnu sinni. Vinnu sem knúin áfram af kærleika. Ástríðunni fyrir að bæta líf fólks. Í endurhæfingarbúðunum þar sem Sanja dvelur eru 50 stúlkur sem hafa þolað hörmungar kynlífsánauðar og ofbeldis. Af öryggisástæðum eru engar myndatökur leyfðar í endurhæfingarmiðstöðinni en nokkrar slíkar eru starfræktar í borginni. Stúlkurnar sem þar dvelja eiga sér allar þjáningarsögu að baki líkt og Sanja og sumar eru enn verri. And that's why for us we are really focusing on trafficking prevention. We have to stop it. Hluti endurhæfingarinnar fram í frumskóginum þar sem stúlkurnar dvelja eina viku í senn. ជាទូទៅនៅចំណុចចាប់ដើមនៃគេមកគឺគេអត់សូវមានទំនុកទឹកចិត្តខ្លួនឯងផ្លាស់ប្ដូរទម្លាប់ចាស់ៗឧទាហរណ៍ដូចជាទងយៈមើលថាសកម្មភាពមួយហ្នឹងគឺភ័យមែនតើប៉ុន្តែអាចបង្រៀនឲ្យគាត់បោះបង់ការភ័យខ្លាចចោលហើយបោះបង់អាទម្លាប់ដែលគាត់គិតថាមិនអាចធ្វើបាននៅថ្ងៃនេះគឺគាត់អាចធ្វើបាន It
Sanja var búin að vera í endurhæfingunni í meir en hálft ár þegar hún þorði að segja í fyrsta sinn frá því sem hún hefði þurft að þola. Because once somebody has gone through that kind of trauma, it is a huge process to bring them back where they can start to function again in society, and often society then doesn't even accept them. Sanja var hrædd og hún skammaði sín fyrir sjálfa sig. En nú hefur hún styrst. Hún fær ást og umhyggju frá leiðbeinendum og félögum sínum í endurhæfingabúðunum. Þar hefur hún lært að lesa og skrifa og stúlkunum kennd enska og þær læra á tölvur. Tíមួយនៅមណ្ឌលហ្នឹងម៉ែមើលថែខ្ញុំបានអស់ហើយដនគាត់មានសេចក្តីស្រឡាញ់ផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ខ្ញុំរហូត Mikilvægasti liðurinn í hjálparstarfinu eru forvarnir. Sjálfboðaliðar hjálparstofnana ferðast milli þorpa með teikningar sem útskýra hættuna sem af mansali stafar. Vegna þess hversu margir eru ólæsir notast við einfaldar myndasögur þar sem hættan skýrð. Mæðurnar fá einnig sérstaka kennslu og eru stöðugt viljugri til að mæta og hlýða á boðskapinn. Hjálparstarfið erfitt og óeigingjarnt. Stundum finnst Jeff eins og hann sé að berjast við vindinn. I just heard of a very sad story recently where a girl was rescued and she went through all the milestones and everything was going well. They thought it was fantastic, and she even got married and went back to live in a new village with her husband, and she'd been there for 2 years. And then somehow the villagers found out that she had once been a prostitute. And they started to talk amongst the village, and she got so much negative pressure, she went out and killed herself. En það sem heldur sjálfboðaliðunum gangandi og knýr þá áfram í starfi sínu eru góðu dæmin eins og Sjanja. ខ្ញុំបានជឿព្រះអង្គធ្វើខ្ញុំប្រែចិត្តសារជាថ្មីមិនឲ្យខ្ញុំខូចចិត្តហើយព្រះគម្ពីរលើកទឹកចិត្តខ្ញុំរហូតគេលើកទឹកចិត្តខ្ញុំកុំឲ្យសោកស្ដាយនឹងអ្វីដែលកន្លងហួសមកហើយឲ្យគិតតែទៅមុខទៀត គិតអនាគតទៅមុខទៀតកុំគិតថយក្រោយព្រោះអីខ្ញុំបោះចោលរឿងអាក្រក់ចោលអស់ហើយខ្ញុំកសាងជីវិតថ្មីរស់នៅសារជាថ្មី Og nú Sanja orðin svo sterk að hún sjálf farin að vinna hjálparstarf og vara börn og foreldra við hættunum sem hún lenti í. ប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំចង់មកបរៀនក្មេងៗនៅស្រុកខ្ញុំបរៀនកុំព្យូទ័រអង់គ្លេសហើយមានពេលខ្លះក៏ខ្ញុំអាចបរៀនពីជីវិតរបស់ខ្ញុំដែរឲ្យគេប្រុងប្រយ័ត្នដែរ We are seeing changes in attitude. We're seeing people think about things. Is it enough? I'm not sure. We need to change men in every country in the world so that they really become focused on living a life which relates to their family and being honest to their families. And really that's how we're going to stop the problem. But otherwise that problem is going to be anywhere where there is poverty and there are men who are willing to pay for sex. Langstærsti hluti þeirra sem kaupa vændi í landinu eru kambódískir karlmenn. Einungis lítið brot eru ferðamenn, en í fjölmiðlum nánast eingöngu fjallað þá. Of course we need to stop the foreigners, but that's about 2 or 3%. Let's hit the other 90-95%. Sanja heppin að hafa ratað í endurhæfingarmiðstöðina. Ef slík skýli væru ekki starfrækt, hefðu mörg fórnarlömb í engin hús að venda. That place to go when you're on the run, when you're trying to get away, is essential. There has to be a place of safety. There has to be a place where the children can open up, they can talk about their problems, they can feel safe and say whatever they want to say. And this is why Cambodia really has needed the help of NGOs and the like in order to help kickstart some of these services again. Stúlkunum líður oft illa fyrst eftir að þær byrja í endurhæfingunni. Í viðtölum kemur í ljós að þeim finnst eins og þær hafi brugðist fjölskyldum sínum með því að hætta vinnu sinni í vændishúsunum. Jeff furðar sig á æðruleysi stúlknanna.
Ein þeirra sem hann vinnur með á móður sem seldi hana fyrir $300. I said to her, "Do you hate your mother?" And she said, "No," she says, "we were poor, like, what was the choice?" And I think a lot of people don't really understand how these things can happen because they also don't understand the culture and how people are and how people feel and think in those cultures. So I really want people out there to really have an appreciation that this is a good culture. These are a good people, but they are very different in the ways they think. And so we have to be different sometimes in the way we work with them and the issues that we raise with them and the way we talk about things. Smátt og smátt styrkjast stúlkurnar í endurhæfingabúðunum og öðlast sjálfstraust og sjálfsvirðingu að nýju. Þrátt fyrir martraðir, kvíðaköst og stöðugan ótta öðlast þær von betra líf. The hope has to be real. It has to have some foundation. And so when they begin to learn more skills, different skills, whether it's language skills, even learning English, can be a door opener to a better job. Eftir dvölina í endurhæfingunni verður Sanju komið fyrir á fósturheimili þar sem allt kapp verður lagt á að gera hana að hamingjusamri og heilbrigðri ungri konu. ថ្មីខ្ញុំខ្លាចដែរតែពេលខ្ញុំបានចូលមណ្ឌលខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ខ្លាចទេខ្ញុំនឹងកសាងអនាគតជាថ្មី Með hjálparstarfinu stúlkunum kennt að nauðganir eigi aldrei rétt á sér. Þeim komið í skilningum að nauðgun og mansal eru mannréttindabrót. Þær þurfa að þekkja viðurlögin og hafa kærk og þrek til þess að kæra allt kynferðisofbeldi til lögreglunnar svo að réttvísi nái fram að ganga. Fyrst og fremst verður þær að venja sig af hugsunarhættinum að þær eigi ekkert gott skilið. And so you have to try and work around those things and work at the grassroots level so that you avoid much of the bureaucracy as possible and get the aid through to the people at the lowest level. So I think there was improvement. I think there's a lot of room for even more improvement. But I think advances are being made. And once you started helping people to help themselves, they did. They did help themselves. And that made a big difference. En langt í land. Yes, I think the work of NGOs in Cambodia will still have quite a long life. The country can absorb it, it's needed, and I think it's money well spent. If there is no hope, there's nothing to look forward to. And somehow we have to instill the hope of better things, a better life, a future to look forward to. Something where there isn't corruption, there isn't the profiteering, the racketing. There is something which people can look forward to, which is safe, which is sound, which creates a loving environment. That's what's lacking. And unless society can find that, then the situation isn't going to change. But once they can have something they can hold on to and say, yes, things are going to get better, we know that. We've got to work through this. I have some goals I can work towards. Then that child can see a better future ahead of them.